studenci i aktorzy będą studentami. Przedstawią Jasia i Małgosię Jana Brzechwy. Sami ocenicie, jak dobrymi aktorami są i jak dobrze wywiązali się ze swojego zadania. Dobrze? Także prosimy o uwagę i prosimy nie przeszkadzać. Dobrze? Dziękuję. Posłuchajcie, oto bajka. Stara bajka, samograjka. Ale dla was daję słowo, wymyśliłem ją na nowo. Jeśli nie znacie, to poznacie. A było tak. W małej chacie, od ludzkich osiedli z dala, mieszkała rodzina Drwala. Czterech osób złożono. Głupiec Drwal, jego żona, jak ci w bajkach leci, było także twoje dzieci. Właśnie dajcie mi więcej. Ja piosenkę im poświęcę. Przesłuchajcie się. My mieszkamy w chatce Drwala. La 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 la, la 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 la. Naszą matkę nas to kala. La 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 la. La la la. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Bardzo kochamy się, Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, mamy, słuchamy się. La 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 la. Dzieci śpiewacie cudnie, lecz minęło już południe. Od czeka na obiad w lesie. Dziś Małgosia powiąże się. Pójdziemy z Jasiem we dwoje, bo ja się troszeczkę boję. Dlaczego puszcza się sam? Pójdzie z Małgosią, mamo. Biegniemy, mamo droga, pamiętamy o pierogach. Każdy tak nam w lesie śpiewa. Tra-la-la-la, tra-la-la-la. Znamy w lesie wszystkie drzewa. Tra-la-la-la, tra-la-la-la. A nazywamy się Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, worek zgradzamy się, wilkom nie damy się. Tra-la-la-la. Spójrz, Małgosiu, jakieś zwierzę. Ojej, Jasiu, strach mnie bierze. Wszak to wilk, jest pewno zły. Bo okropnie szczerzy gły! Wim jest panem w lesie, a gdy jeść w lesie, idzie sobie w lasu głąb, żeby znaleźć coś na zobacz. Trzeba szybko jeść i cześć! Oto widzę jadło, co mi z nieba spadło. Oto widzę jakiś smaczny kęs, widzę, idzie para świeżych mięs. Trzeba szybko jeść i cześć! Ruszam prosto na nie, będę miał śniadanie. To są chyba owce dwie, a ty ich języka już nie lubię. Co, że go jest i nic. Nie, to dzieci! Mam więc peka! Coś mi z dzieci za pociecha! Patrz, on prosto ku nam zmierza. Tak się boję tego zwierza. Uciekajmy! Ja nie rad, bo choć tu sprawuję władzę, choć mój brzuchu burczy z głodu, ale wielki znak go dotyczy, czy to nas leci, że nie krzywdzą małych dzieci. Dziękujemy ci, wilku, za to. Jadła wyrzekam się z własną stratą. Teraz zmiatajcie stąd. Do widzenia. Już nie drażnijcie mi podniebienia. Idźcie prosto przez polany, a ja suchym kresu dostanę. Lećmy, ja się tędy przez dnieje. Wilk na szczęście pierogów mieje, a tato lubi je i czeka. Słyszysz jego głos dalej. Zestaw sosna, zestaw zetnę. Będą sosny, deski świetne. Piło różnijcie kierowale, róbcie to, co każe drwa. Tutaj chodzić na wyręby, ścinać graby, ścinać dęby. Piło różnijcie kierowale, róbcie to, co każe drwa. Gdy spiłuje dom wiekowy, dążcie rada do budowy. Piło różnijcie kierowale, róbcie to, co każe drwa. Gdy zawiozę graf do szkoły, graf się rada na stoły. Piło różnijcie kierowale, róbcie to, co każe drwa. Przynieśliśmy ci tato kobiałkę, lecz pierogi wystygły już całe. Pierogi są smaczne, z grzybami, a te grzyby zbieraliśmy sami. A co to pierogi? Zostawcie kobiałkę z tym potem. Wracajcie już ci z powrotem. A tutaj czasów koło lecą, a ja popracuję nieco. Idźcie tam tą drogą, na wprost. Nie mam czasu do zwracania. Żegnaj, tato. Do widzenia. Słyszysz, Jasiu? Śpiewa Drost. Małgosiu, to nie Drost, lecz Liszka. Popatrz, jaka dziwna szyszka. Na szyszkę pewnie zagładka. Pójdź, to przecież czekoladka. Tu jest irys, tu cukierek. To się poukładał w szereg, jak w sklepie. Taki runiutki. Tu znowu leżą ciągłówki. Wyborne. I słodkie szalenie. Trzeba napełnić kieszenie. A jeśli się też nie zawadzi, a dokąd ta droga prowadzi? Bo tam dalej na odmianę widzę krówki rozsypane. A tu znów inne słodycze. Jak dużo?
prosto sobie zliczę. Marmolatki, czekoladki, rosną prosto jak leśne kwiatki. A to ci dopiero przygoda. Nie zjemy wszystkich, a szkoda. Pójdź, stój, domek z piernika. Czy to sen? Nie, domek nie znika. Gdzie popatrzeć? Wszędzie piernik. Zbudował go chyba piernik. Zaraz kawałek łamie. Pyszny. Trzeba zanieść mamie. Pójdź, Bałgosiu, na tę ścianę. To piernik ukrywany. A z tej strony na dziewanę. Kosztuj, czy czujesz smak ludzi? Ułamiemy kawał duszy. Kiedy mama go dostanie, będzie miała używanie. Już długo dzieci trwala zbierały łakocie, ani myśląc o powrocie. A to z pierników tak były zajęte, że dało się wziąć na przynętę. To właśnie czarownica zła i gniew na drodze rozsypała sobie na drodze. I w ten sposób zabiera się mam oczy. Czarownicę poznać w pomocy. Hola! Cóż to za przybędy mają śmiały schodzić tędy? Kto mi domek z pierników obiada? Oto zuchwarstwo nie lada. Jasiu, słyszysz? Ładne rzeczy? Ktoś tam okropnie zło rzeczy. Jestem groźna czarownica, zna mnie cała okolica. Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, ohaha! Mam ja wilka na posługi, czy to złoty, czy szarugi. Wicher wieje z nieba, ale ja się śmieję, ohaha! Piernikami dzieci nędzę, kto przed mnie wyjdzie więcej. Wicher wieje z nieba, ale ja się śmieję, ohaha! Słyszysz, co ona śpiewa? Jasiu, Jasiu, będzie gleba! Dawno miałam na was grafkę, wpadliście w moją pułapkę. Droga do mnie wydawała się słodka, a czy wiecie, co teraz was spotka? Myśleliśmy, że pierniki są dla nas. Dobry z ciebie, ananas. Niepotrzebnie pani się złości. Myśmy przyszli do pani w gości. A przecież ludzie w Polsce słyną z gościnności. Niech nas pani wypuści. Wypuścić was, a juści. Zaraz szpony was pochwycę i poznacie czarownicę. Pani tylko tak straszy. Nauczyciel w szkole naszej od dawna uczy nas przecie, że nie ma czarownic na świecie. Co? Tego uczą was w szkole? Ja wybić z siebie nie pozwolę. To bardzo daje słowo, nim więc jestem owcą, krową, a może po prostu sobą. W mojej szkole jest inaczej, kto nie wierzy, ten zobaczy. Będę trzymać was pod kluczem i upadzę, jak mi utrucze. Potem... Bo nie lubię chuderdaków, mięso chude jest bez smaku, a w dodatku go wadzę. Potem rzucę na łopatę i pod blachą wczesnym rankiem biegę i z majerankiem. Proszę pani, ja nie wierzę. Najpierw żarłoczny zwierzę, choć był głodny, nas oszczędził. Wilk ma w lesie dość żołędzi, to punkt pierwszy, a punkt drugi wilk jest u mnie na posługi. Kiedy sidła me zastawię, on już wie, co piszczy w trawie. Może nawet szpet mnie szczepnie, lecz moje ołówku nie tknie. Teraz już skończmy gadanie. Jak rzekłam, tak się stanie. My jesteśmy dziećmi dwana, tata jeść nas nie pozwala. On siekierę ma ze stali i siekierą mocno wali. A on także ostrą piłę, jeśli pani życie miłe. Dość już więcej ani słowa. Klatka na was jest gotowa. Wilku, hej, mój wilku góry do mnie, wysuń swe pazury, pokaż kły zuchwałej parce i niech skończą się te harce. Nim zawołasz po raz drugi, jestem już na twoich usługach. Ojej, wilk był grzeczny, gładki, teraz wpycha nas do klatki. Ale lepiej milczy. Wilku, nie traf tak, się go boli. Delikatny, bo już zwierzęto jest obyczaj. Mamy zwierzę, będzie pieczę. Ich mowa już mi obrzydła, chodźmy wilku zastawić sidła. Pójdziemy przez bór, przez knieje. Zobaczymy, co się dzieje. Pan jest ludożerca! Poszła sobie lasem borem, pewno wróci przed wieczorem. Słodyczami na kupasie, no i zje po pewnym czasie. Niby ładna, niby młoda, ale taka niedobra. Trzeba pójść po rozum do głowy. Posłuchaj, mam plan do głowy. Zawsze noszę drut przy sobie, drutu różne rzeczy robię, a tym razem w sposób chytry mój drut przerobił na wytry. Pomóż mi, bo drut jest gruby, przystąpię zaraz do prób.
wróżby. Krata jest trochę za ścisła. Czyżby więc nadzieja prysła? Rozsuńmy trochę tę kratę. Ty ciśnij na tę, a ja na tę. Mocniej, mocniej, jeszcze z dziewczą. Ty, Jasiu, rękę masz krzepką. Hejmuję kolanem. Już teraz się tam dostanę. Jestem w zamku, butem kręcać. Mam trochę te krótkie ręce. Opórkę. Musisz się przecisnąć więcej. Opór w zamku nieco słabnie. O, jak ty to zrobisz zgrabnie. Majster z ciebie i mądrała. Znaczy, że jesteś synem rywala. A zamek grzybnął, do roboty. Jeszcze tylko dwa obroty, lecz ręka oszędlała. Będę ją powstrzymywała. Ja gdy znowu się odwraca, to zostanie zawsze skumarza. Nad skończona będzie. Trzeba to spływa z drugą. Trzeba wytrwać. Już niedługo. Co to? Chcesz się zamek zatkał? Nie, to już otwarta klatka. Znów jesteśmy wolni. Brawo! Uciekajmy teraz szwabo. Uciekajmy, mrok zapada. Ciszej, ktoś się ku nam skrada. To na pewno czarownica. Skryjmy się, bo sierp księżyca na nas rzuca swoje światło. Teraz uciec już niełatwo. Co to? Kratka jest otwarta. Gdzie więźniowie? Cóż do czarta? Hej, więźniowie! Prędzej, wychodzić! Pewnie w kącie gdzieś schowali. Odezwijcie się w tej chwili. Odezwijcie się w tej chwili. Prędzej, nie ma żartów. Wnet was znajdę, choć jest ciemno. Zrewiduję całą kratkę. Patrz, Małgosiu, mamy kratkę. Podkradnijmy się czym prędzej. I zamknijmy w chatce jedno. Ciszej, skryjmy się za drzewa. Ty idź z prawa, a ja z lewa. Cichuteńko, bez szaleństwa. Gdzie się podział drut twój? Jest tu! No to bierzmy się do dzieła, by nam jędza nie umknęła. Jeden ruch druczany prezem, hop! I drzwiści już zamknięte! Kratce nie ma ich, a co to? O smarkaczu, o nic, no to mnie uwięzić tak szkaradnie? Ciężka na was kara spadła. Do mnie wysuń swe pazury, ostry kły i zęby ukaż, wilczą paszczą dzieci ukaż. Jestem pani czarownicą, ale tym się właśnie szczycą wszystkie dzieci z mojego losu, że choć kiszki burczą z wodu, żaden z nich nie skrzywdzi dzieci. I tak się dzieje już od stuleci. Żegnaj, niech się to co dzieje, a ja czym prędzej uciekam w niebie. No to koniec już zabawy. Chodźcie do mnie bez obawy. Powiem wam jak swoją sprawę. Bardzo lubię zażartować. I was chciałam wypróbować. Barka nasza się nie liczy. Tu jest fabryka słodyczy. Za drzewami z tamtej strony stoją szklane pawilony. A te wszystkie smakołyki, marmolatki, raczki krótki spadły dzisiaj z ciężarówki. Ja pracuję w magazynie. Odpowiadam, gdy ktoś zginie. To bartendo rzecz nie hrania. A wy właśnie bez pytania odrywaliście pierniki. Chciałam was ukarać smyki, bo cudzego się nie zjada. Więc to była maskarada. Więc te kiedy się nie dzieją? Czarownice nie istnieją? O tym wiecie już ze szkoły, to był tylko żart wesoły. No, a kartka piernikowa? To produkcja eksportowa dla nabywców z zagranicy. Zwie się kartką czarownicy. Ładujemy kartki w klatki. Potem ładujemy je na statki. I tak właśnie w świat przez dnie towar nasz na zachód płynie. No a wilk, co tu wśród sosen mówił do nas ludzkim głosem. To nie wilk, to pies po prostu, lecz większego nieco wzrostu. Wilczu, mądry, tresowany. Chyba znacie te odmiany. Lecz on gadał najwyraźniej. Pies nie gada, tylko szczeka. A on szczeka już z daleka. Wilk się nam przywidział? Szkoda. Piękna była to przygoda. No to bardzo przepraszamy. I wracamy już do mamy. Tato nas już pewnie zgani. Tak nam przykro, proszę pani. Powiem nam na pożegnanie, żeście dzielni niesłychani. Za to każdy z was dostanie
widzenia. Bądźcie zdrowi, tędy prosto ku domowi. Tak się kończy nasza bajka. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, stara bajka, samograjka, tra-la-la.